Yang ketiga, kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana menggabungkan antara dua riwayat tersebut? Au karahata an yuqifa du'aahu bisababi ma alaihi min huquqin nas wa madhalihim. Ini penting. Atau ya, beliau akhirnya kalau orang lagi sholat jenazah kan mendoakan toh. Beliau ketika sholat jenazah mendoakan. Nah, beliau membenci mensolati jenazah yang punya hutang. Kenapa? Karena mungkin doa beliau tidak terangkat ke langit, tidak dikabulkan oleh Allah. Sebabnya kenapa? Karena berhubungan dengan hak manusia yang dizalimi. Ini yang menyebabkan beliau tidak mau mensolati jenazah orang-orang yang tidak mau bayar hutang saat dia mati.